Mani tanami isaqsimaqat siuarput pularlugu uummannami fippaallus rulingani nitunoorta foorumi nukappiaq nunngorsimasorkuusikkamilu atarpo uusaqqak Immanuel pullaq quyaukitsoq uusaqqak uummannami meeraanerit qanu eqqarmasaqarfiimi tistanna iluuluru aallaatteqqaarfiya taqaatoqqaar tatraamali eqqaamasaqarfiyaa imatu aatarsuaa inukitsorsuaq tistanna eqqaamalluangorpaarpaayuga imatu tiullunga sarlissiukka tasnikorpallunga qornortunnguami kukeqaarami ugguun taauna ammaloqtuulluni Kiona juatsa tätä apersorluusuta ammattuni kulloqarnersua atarsua stas tamatu okikkaa tänne imasiorlu imattortaak ila pinguasaak tänne ammanortuugami assoruusuun wannerlunaattu stan eqqaamas tassingaani eqqaamasarpa sunafa piniartuugami nugitsorsuaqta ussu kapillu ilartorsumaami aqqammilu allunaatsiaquta taamaasiltuni kittuangiasmaami kullun ussummi nusutsillun taamat stan taamat qaamasaqarfiatan paajaaminga taamaasillunga tassua qaamalluangaakku chimata kissarneraammaluisarpaila Siinä katsii samaa tässä vai laajassa oloissa, niin kyllä pitää nähdä tässä. Hänkin on nyt juuri tässä puhuin tässä Suomessa nähdä ukiu. Että tässä joku tässä tokusima on tänne nähdä tässä tämänkään ja sen juuri. Kuja nähtävä. Tässä nyt on otsa ja altrissimi. Uminen minkään niin maangapin, että sä olet nyt sinne kappusi. Mille kanu tämänit meiraut, mä tässä minä ukio, lutsit kanu kamassa kahvi lutsit annossa. Tässä minä sakani nopput kamangilla kisen tässä tän ungasin nagu akia tungani lutsit aku mpyjäm sakkusom pisagani ta takngani nunasuma tämänik inga sakin nop Itu sok kawan ingani ambo asal nak senggol tu dek kamera sok pada tete tunuan ingan cius tu dapat. Anam pikengan cium ni suka sumi asal nak tu tamani kamera sok kami lah. Suka sumi asal nak tu cinta nak kamera sok ngak puyun nak sumi tamat pikir nak tu. Aja pikanillota inersussani illut sulisananeqanngitsut tappikanillota amma ilisimmarpunga taamanikku tappikanillota topop topam najuaqarluta illum isorfissaqanginnatta stanna oqqaamalluarpa aallartipputus taamanikku inuule uannu taa inusuttuunerit qanuatorsimaviu tassmaani qanaami inusuttuusimissaat Tässä inusuttuessaan pohjoisuusimaukka asut sorsuasunne tämä puhdekin tarvii niin kuin mä ahtelen ahtelen että kun se on niin kuin tässä siuslami amerikkamme se tuisa ne kohtaa inuna siuslapamme anna niin kuin mikä niin ajutua takakam tämä niin kuin sukutsahluta Mä oon noin 5 kilometriä sulta, mutta mitä sinua puhut isoa? Tämä sain napisin muuten isoa, kun se luo, joka uoni putosta, kun tämä oli, kun näin nakuttiin, no kaksi mä suuren tukungan asioilla. Päsäntys, ummatikin se on itse asiassa, klappia tappaa taas on, tanskit nakorsaata specialist tip qallunaun aan risu hospitalmi tuujun fiam
sinu uut asau kingu ayusut tamas basis naut istan de bisuci galu kanu sungit cutu ida kanguna wa kangu wa tan annagal guru tama to kasuda bisuci lak sok tak simanat sok sokutang cutu masak ukal bila tan de kingu sok ba akum yusu ukal Udoyan gila udoyan enggak sok tang, udoyan enggak besek usut temai semua sok pasak kafir semua tuh, asetoy usua lekukan ingan kasak pasak pun sekok tuh, terus anoy watan bisukin sok pas kasak jaduit. Terus ada kau yau kita, nuriyaksu terak semua dia datang. Mani miokaju ilakutu kemula tu
kanorisillut aaningaasaritoruyoruissuangorlu suliasinnaagut immitsinu apasaqsimagu allaa taamatu qarsarluta borsanissa qarsaati alu sentes taamanikkumi ullumikkumu qarsaati alu qalerallit aamma inuuniutigini qarsinnaanera taanna Sulit pecah nak usah mengajar seni kalau apa buat mana mana seni ikir nak keluar sudah mengajar seni nana dan tegak lawan seni nalo apa so tegak fi asing itu kasat jadi nak nak ingat dan juga kepiak kan sesuatu kan itu juga kalau kalau fi kasat jadi apa tekanan ni apa mangani tu Tunisia nak seni nalo apa Pagunga ojo ushwe ni sinakasinaa lorpa. Tawa tässä okaharppunga manne ei saisi mahtuaari makkanille kaanaa massakkumut inreaktornaa. Illi kaasivu tässä inreaktornaa ajungitsumiin ahtoumaani nunami. Tässä ue pitäin rosinaa lorpa. Sohti sylifissaile kasahtu massakkuja kaksaatikalui aamme okaharppuja kunnitsin tänne. Masakku sorlu uyaasiorfi maasiingitsut avannaarsuaniit masakku aallartikkiartulerput amma allam pilersaarutiqarpoqarp masakkula tamakku ataatsimi oqqarsaatigissuutigu qaleraaleqarfiillu isumalluutigiineqarnara taatsimu tamasa nilersussuutigi avanersuarmiu Inu ada sih nak suni sulit saya nak sengi keluar, tapi kuat tamam urusin sokro, nak urusin ngah sini keluar betul.